Yakuta upyanaypaq apamusarayki. Ah, ya, pachi, pachi, tata Mario, pachi. Suyanunay tiyan, asqa llamk'ayniyuq kashani. Usqhaylla munashani allinyachipunaykita. Ya, entonces kutimunki huk phanimanta kama, ya? Ya, kutimusaq phanimanta. Ya, ya. Rato kama. Tata Castillo! Hamuy! Yo! Kay capón nisqata ordenaychis tiyan. Apurakamuy! Imatam munanki, wawqi? Kay caponta ordenaychis tiyan, kay ayayachina. Ay, Apurakunayki tiyan. anchalla ch'akashani, ah. Usqhaylla munashan Tata Mario ayayachinachik. Kawsapacha. Ya. Ya, parsaya Orden, todo. orden, orden, orden. Kawsapacha. Hap'ishankichu? Ari, ari, sumaqta. Anchallasu kay cajón nisqata. Ya está. Kusachi. Ya, Hap'i, hap'i. ya. Anchallasu. Ari, yasito kasqa. Marquina, maypi kunkiñachu? Ari, tukuniña. Apakapuymanchu? Ari, ari, sumaqta, sumaqta. Ayachini. Ya, manchay kusisqa kani usqhay ruwasqaykimanta. Ya, pero kunitaqa rinayki tiyan, chay rapita qillqanay tiyan. Chay oficinamanta Tata Julio Barrosomanta rinay tiyan. Ya, un rato entonces Rosa, chaymanta kutimusaq. Ya, Ya, pachi Ya, Marquina. listo. Mikhunakama. Wa, p'unchay kama.